หลวงพ่อ asks everybody please sit in meditation pose and also maybe close the light. Lumpo meminta kita semua untuk duduk dalam postur meditasi dan kita akan mematikan lampu untuk sejenak. หลวงพ่อ will guide you in meditation. Lumpo akan membimbing kita ke dalam meditasi. Kan nang samadhi เพื่อให้เกิดความสงบและทำให้เกิดสมาธิสิ่งสำคัญก็คือสติ Real meditation for inner peace. The most important is we have to have sati. Kita akan bermeditasi untuk kedamaian batin. Yang paling penting di sini adalah bagaimana menjaga sati. ทำกายของเราให้นิ่งโดยที่เราไม่เคลื่อนไหวใดๆเลย Try not to move during meditation session. Cobalah untuk tidak bergerak selama sesi meditasi. น้อมความรู้สึกทั้งหมดให้มาอยู่ที่กายของเราปัจจุบัน Try to put your attention inside. Cobalah untuk menaruh perhatian kalian di dalam. ขณะนี้กายของเราไม่ได้เคลื่อนไหว Now our body is not moving. Sekarang tubuh kita tidak bergerak. ให้เราสังเกตดูกายว่ามีส่วนใดบ้างที่เขาไม่สามารถจะควบคุมได้ก็คือยังเคลื่อนไหวอยู่ Try to observe your body. Which part is still moving that you cannot control? Cobalah untuk memperhatikan bagian tubuh mana yang masih bergerak dan sulit untuk dikontrol. สิ่งที่เคลื่อนไหวก็คือผิวหนังที่หุ้มห่อร่างกายเราเพราะว่าเราหายใจเข้าเราหายใจออก What is still moving is our skin, because when we breathe in and out, our skin still moving. Apa yang masih bergerak itu adalah kulit kita. Karena selama kita bernafas, kulit kita ikut bergerak. ให้เราเป็นผู้สังเกตสิ่งที่เคลื่อนไหวภายในกายของเราลองสังเกตดู We also observe what is moving inside us. Kita juga memperhatikan apa yang bergerak di dalam kita. เราจะเป็นผู้นิ่งเราจะเป็นผู้ดูเราจะเป็นผู้สังเกตกายเท่านั้น We are the one who not moving. We only observer, and we will only observe our body. Kitalah satu-satunya yang tidak bergerak, karena kita di sini hanya sebagai pengamat. Kita hanya mengamati tubuh ini. ทุกครั้งที่เราหายใจเข้าทุกครั้งที่เราหายใจออกร่างกายของเราทุกส่วนจะเคลื่อนไหวให้เราสังเกตดู Every time we breathe in, every time we breathing out, every part of our body is moving. Setiap kali kita menarik nafas masuk, setiap kali kita menghembuskan nafas keluar,
seluruh bagian dari tubuh kita bergerak. เวลาเราหายใจเข้านั้นลมหายใจจะเย็นแต่เวลาหายใจออกนั้นลมหายใจจะร้อนให้สังเกตดู When we breathe in, our breathing is cold, and when we breathe out, our breathing is hot. Saat kita menarik nafas masuk, maka nafas itu terasa dingin. Sedangkan saat kita menghembuskan nafas keluar, nafas itu terasa panas. เพราะว่าขณะที่เราหายใจเข้านั้นลมภายนอกจะเข้าสู่กายเป็นความเย็นแต่เมื่อเราหายใจออกนั้นลมหายใจนั้นก็จะเอาความร้อนออกมาจากปอดของเราสู่ภายนอก When we breathe in, we breathe the air outside, which is cold, go inside our body. When we breathe out, we breathe the heat within our lung out. Saat kita menarik nafas masuk, maka kita menghirup udara yang ada dari luar yang terasa dingin. Dan saat kita menghembuskan nafas keluar, maka kita menghembuskan nafas yang terasa hangat karena membawa hawa panas dari paru-paru kita. ขณะที่เราหายใจเข้าสู่ปอดและออกจากปอดนั้นให้เรามีความตั้งมั่นอยู่ที่ฐานคือกลางอกของเรา When we breathe in and out, we put our attention inside our chest, which is where our lung locate. Pada saat kita bernafas masuk dan keluar, kita meletakkan perhatian kita di bagian tengah dari dada kita, tepat di mana paru-paru terletak. ทำกายของเราให้สบายเราจะไม่เก่งร่างกายและก็จะไม่เพ่งที่ลูกตาปล่อยทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติ Relax our body. Let our body be natural. Relaksasikan tubuh kita, biarkan tubuh kita terasa alami. สำรวจดูร่างกายว่าส่วนไหนที่เขาเก่งหรือเพ่งให้เราผ่อนคลายปล่อยทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติ Observe within the frame of your body which part is still tense. So please relax that part. Perhatikan dalam tubuh Anda bagian mana yang masih terasa tegang dan relaksasikan bagian yang masih terasa tegang tersebut. ทำกายให้แผ่วทำลมให้เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ So knowing the body softly and also breathe in softly. Kenali tubuh ini dengan cara yang sangat lembut dan bernafaslah dengan lembut. ลมหายใจเราไม่ต้องทำเพราะโดยปกติเวลาเรานอนหลับหรือเวลาเราเผลอเพลินเขาก็ทำหน้าที่หายใจอยู่แล้ว We not practice on breathing because normally even we are sleeping, we still breathing. Kita tidak sedang melatih pernafasan karena secara alami pada saat kita sedang tidur pun kita tetap bernafas. เราจะเป็นผู้สังเกตลมเข้าลมออกที่กลางอกเท่านั้นจะไม่ทำอะไรเลยแค่สังเกต We only observe the air that pass through when we breathe in into the middle of the chest and when we breathe out only. Kita hanya memperhatikan aliran udara yang masuk
melewati saluran nafas kita menuju ke bagian tengah dari dada. Begitu juga pada saat itu mengalir keluar. ทำความรู้สึกว่าเรากำลังพักผ่อนนอนหลับอย่างเต็มที่ Feel as if you are in deep sleep. Rasakan seolah-olah Anda sedang berada dalam kondisi tidur yang dalam. เพราะการเข้าสมาธิลึกก็คือคนนอนหลับนั่นเองแต่ว่าหลับอย่างมีสติ Because in deep sleep, it's just like deep meditation. But deep meditation, we still have sati. Karena dalam kondisi tidur yang dalam, itu seperti kondisi meditasi yang mendalam. Perbedaannya, dalam meditasi yang mendalam, kita tetap mempertahankan sati. ดังนั้นสติที่มากเกินไปเราจะไม่สงบจะทำให้ฟุ้งซ่านสติน้อยไปก็จะทำให้เราหลับ When we have too much sati, we will thinking too much. When we have less sati, we will go to sleep. When we have too much sati, we will be thinking too much. But when we have less sati, we going to sleep. Pada saat kita memiliki terlalu banyak sati, maka kita akan berpikir terlalu banyak. Sedangkan pada saat sati kita terlalu sedikit, maka kita cenderung akan jatuh tertidur. ดังนั้นเราต้องวางใจของเราให้เป็นกลางวางสติให้เป็นกลางวางอารมณ์ให้เป็นกลางและวางใจของเราให้เป็นกลางทั้งหมด We have to use the middle part. The middle part for sati, the middle part of our mind, and the middle part for our body. Kita harus mempertahankan kondisi kita pada jalan tengah. Jalan ke tengah dalam kondisi meditasi kita, jalan ke tengah dalam tubuh kita. ลองสังเกตดู Please try to observe in middle way. Cobalah untuk memperhatikan di jalan tengah.เวลาเราหายใจเข้าเขาจะนำออกซิเจนเข้าสู่กายปอดของเราก็จะพองอย่างเต็มที่ When we breathe in, we bring oxygen into our body, and our lung will expand. Saat kita bernafas masuk, maka kita akan membawa oksigen masuk ke dalam tubuh kita dan paru-paru kita akan mengembang. เมื่อปอดพองเต็มที่เราเห็นปอดนั้นเป็นเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดใหญ่อยู่ที่ปอดของเรา So when
when we breathe in fully, our lung will expand fully. We will notice our blood tissue also expand around the lung. Pada saat kita menarik nafas sepenuhnya, maka paru-paru kita pun akan mengembang secara sepenuhnya. Dan jaringan di sekitar paru-paru kita pun akan mengembang bersama dengan paru-paru tersebut.เมื่อปอดพองเต็มที่เลือดของเราก็จะสูบฉีดเข้าสู่หัวใจกระจายสู่ร่างกาย When the lung expand fully, the blood will go into our heart and spread throughout our body. Pada saat paru-paru kita mengembang secara sepenuhnya, maka darah pun akan terpompa dari paru-paru, dari jantung menuju ke seluruh tubuh kita. ที่หัวใจเรายังเต้นอยู่เพราะอาศัยลมหายใจที่เข้าออกสูบฉีดนั่นเอง The reason that our heart keep breathing is because we breathe the air in and the blood from the lung go to the heart. So it's keep the heart system moving and going on. Satu-satunya alasan jantung kita tetap bernafas adalah karena jantung mengambil udara dari paru-paru kita dan darah dari paru-paru kita untuk mempertahankan fungsinya sehingga dia dapat tetap bertahan hidup. ทุกครั้งที่หัวใจเต้นเขาจะสูบฉีดเลือดดำเลือดแดงหมุนเวียนเข้าออกในร่างกาย So when the heart is breathing, the heart will pump the blood through the black vein and the red vein, black and red. Jadi pada saat jantung itu bernafas, maka jantung akan memompa darah melalui jalur-jalur yang telah disediakan, jalur-jalur yang tepat. ชีวิตของเราจึงตั้งอยู่ได้เพราะอาศัยลมหายใจและการสูบฉีดของเลือด We still living because we use we breathing and also we use the heart system to function. Kita masih hidup sampai saat ini karena kita masih menggunakan pernafasan dan fungsi jantung untuk memompa darah ke seluruh tubuh kita. งั้นร่างกายของเราจึงเหมือนเครื่องจักรกลซึ่งทำงานสอดคล้องกันอย่างอัตโนมัติ Our body is like machine that work systematically, automatically. Tubuh kita bekerja seperti sebuah mesin yang bekerja secara otomatis. แม้ว่าเราดื่มน้ำนั้นก็ทำหน้าที่สูบฉีดเข้าสู่ร่างกายกระจายสู่เส้นเลือดด้วยการเข้าไปกลั่นกรองจากไตของเราสูบฉีดเข้าสู่ร่างกาย When we drink water also spread throughout our body through our organs. Pada saat kita meminum air minum, maka air
juga akan menyebar ke seluruh bagian tubuh kita melalui sebuah organ. น้ำที่เราดื่มไปนั้นได้แปรสภาพกลายเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำเสลดน้ำลายเป็นของเหลวทั้งหมดในร่างกาย The water that we drink will transform into liquid form inside our body, such as blood and saliva and so on. Air yang kita minum di dalam tubuh kita akan berubah menjadi bentuk cairan yang lainnya seperti darah, air liur, dan lain-lain. และน้ำที่เราดื่มไปแล้วส่วนที่เหลือแล้วก็จะขับเคลื่อนเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะเพื่อรอการขับถ่าย The waste part of the water will transform into our pee and will wait after to go out. Sisa dari cairan yang kita minum akan berubah menjadi air seni dan menunggu untuk kita buang. และเวลาเรารับประทานอาหารเราก็กลืนอาหารเข้าสู่กระเพาะแล้วก็มีการย่อยสลายดูดซึมเข้าสู่ร่างกายกลายเป็นร่างกายของเราผมขนเล็บฟันหนังนั่นคือการทำงานของอาหารที่เราทานไปทุกครั้ง When we eat the food transform through our system into our skin, our hair, our nail, for example. Saat kita mengkonsumsi makanan, maka makanan ini di dalam tubuh akan berubah menjadi contohnya rambut, kuku, kulit, dan lain-lain. แล้วอาหารนั้นเมื่อหมดประโยชน์แล้วก็ขับเคลื่อนสู่ไส้ใหญ่เพื่อรอการขับถ่าย The waste of the food will enter our waste system later. Sisa dari metabolisme makanan tersebut akan masuk ke dalam sistem pembuangan untuk kemudian untuk dikeluarkan. นั่นคือระบบการไหลหมุนเวียนของร่างกายเราซึ่งทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลา Is the circulation or the system in our body that work at all time. Itu adalah sirkulasi dan sistem organ di dalam tubuh kita yang bekerja sepanjang waktu. ลมยังไหลหมุนเวียนในกายเราตลอดน้ำไหลหมุนเวียนในกายตลอดดินก็ไหลหมุนเวียนในกายเราตลอดแม้แต่ความร้อนอุณหภูมิก็ไหลหมุนเวียนอยู่ในกายเราตลอด The air circulate inside us all the time. The water circulate inside us all the time. The fire circulate or the heat circulate inside us all the time, and also the earth element also circulate inside us all the time. Unsur udara bersirkulasi di dalam tubuh kita sepanjang waktu. Unsur air bersirkulasi di dalam tubuh kita sepanjang waktu. Unsur api atau rasa hawa panas juga bersirkulasi sepanjang waktu di dalam tubuh kita. Demikian halnya juga dengan unsur tanah bersirkulasi senantiasa di dalam tubuh kita. นั่นคือการทำงานของธาตุทั้งสี่ไม่เคยหยุดพัก That is how four elements
work within our body and never rest. Begitulah bagaimana 4 elemen selalu bekerja di dalam tubuh kita tanpa pernah berhenti atau beristirahat. เพราะการทำงานของธาตุสี่จึงทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตและชีวิตของเราดำรงอยู่ได้เพราะอาศัยสิ่งนี้ Because these 4 elements keep working inside us, it makes us growing and still maintain the state of living here. Karena 4 elemen ini masih terus bekerjalah, maka kita dapat tumbuh dan mempertahankan kondisi kita tetap hidup. เมื่อเราสังเกตเห็นอย่างนี้แล้วเราจะเข้าใจว่าดินคือธรรมชาติน้ำคือธรรมชาติลมคือธรรมชาติและไฟก็คือธรรมชาติ When we can observe what happened in the frame of our body, we will notice that the air also work according to the natural law, and the earth working according to natural law. So as the fire and the water that work according to natural law inside our body. Hanya dengan mengamati bagaimana proses ini berlangsung dalam bingkai tubuh kita ini, kita dapat memahami bahwa elemen udara bekerja sesuai dengan hukum alam. Elemen air bekerja sesuai dengan hukum alam. Demikian halnya juga dengan elemen api dan elemen tanah juga bekerja sesuai dengan hukum alam. ถ้าเรานิ่งและสังเกตเราก็จะเห็นว่าธาตุทั้งสี่กำลังทำงานอย่างอิสระ If we still enough, we will see that those 4 elements inside our body is working on its own. If we still enough, kalau kita dapat mempertahankan ketenangan kita dengan cukup, maka kita dapat memperhatikan bagaimana keempat unsur itu menjalankan perannya masing-masing secara alami di dalam tubuh kita. การที่เรานิ่งอยู่กับกายเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของร่างกายไม่ว่าจะเป็นการกลืนน้ำลายกระพริบตาหรือกล้ามเนื้อกระตุกลมที่อยู่ในท้องขับเคลื่อนนั่นคือธรรมชาติเราย่อมเห็นได้เพราะเรานิ่งอยู่ when we still enough, we will notice that every part of our body is moving, such as how we can feel that we drink, we can feel that we swallow our saliva, we will feel our muscle that vibrate slightly inside the body. Apabila kita memiliki ketenangan yang cukup, maka kita dapat memperhatikan bahwa seluruh bagian tubuh kita terus bergerak. Pada saat kita minum, pada saat kita menelan air ludah kita, bahkan seluruh otot kita terus bergetar di dalam tubuh kita. เมื่อเรานิ่งเมื่อเราสงบเราย่อมสัมผัสสิ่งที่ละเอียดได้แม้กระทั่งชีพจรเต้นก็สามารถสัมผัสได้เช่นเดียวกัน When we still enough,
we can observe very deep function in our body. We will feel all the body, even very tiny movement inside our body, we can feel it. Dengan ketenangan yang cukup, maka kita dapat memahami fungsi dari seluruh tubuh kita. Bahkan kita dapat memahami dan memperhatikan hingga bagian terkecil dari tubuh kita.การฝึกสมาธิเพื่อเกิดปัญญาเราต้องรู้การทำงานของร่างกายทุกส่วนทุกอนูในร่างกายเพื่อให้เราเห็นธรรมชาติของกายนั้นกับรู้นั้นคนละส่วนกัน The meditation that can reach real panya is you understand the body, how it work in the framework of the body. Meditasi yang dapat memberikan kita panya atau kebijaksanaan adalah meditasi yang dapat memberikan kita pemahaman tentang bagaimana sebenarnya tubuh ini bekerja di dalam bingkai tubuh kita ini. Jong สังเกตลมหายใจสังเกตร่างกายเหมือนว่าเรากำลังนั่งดูคนอื่นหายใจอยู่ Observe our body as if this is not our body. We see someone else breathing. We see someone else observe the body. Perhatikan tubuh ini seolah-olah ini bukanlah tubuh kita, bahwa kita hanya mengamati dan bahwa yang mengamati ini pun bukanlah kita. ให้เราถอยสติออกมาข้างนอกเอารู้ออกมาข้างนอกกายและหันกลับไปดูกายของเรา We withdraw our sati or consciousness outside our body and observe our body as it is, just being the knower and the observer. Kita mencoba untuk memisahkan sati dari tubuh kita dan kita berperan hanya sebagai pengamat saja dari luar. รู้กายแผ่วๆรู้ลมเบาๆ Know the body softly. Know the air inside our body softly. Kenali tubuh kita dengan lembut. Kenali udara di dalam tubuh kita juga dengan lembut. สังเกตลมของเราสังเกตชีพจรเต้น Observe the breathing. Observe the circulation inside our body. Perhatikan pernafasan dalam tubuh dan perhatikan sirkulasi yang berlangsung di dalam tubuh. เมื่อเราเห็น ธาตุสี่ในกายเราว่าคือธรรมชาติเราย่อมเห็นธาตุสี่ที่อยู่นอกกายเราก็เป็นชนิดเดียวกันเป็นธรรมชาติ When we see and understand how four elements work inside our body,
we will also understand how the four elements work outside and around us too. Saat kita bisa melihat dan memahami bagaimana 4 elemen bekerja di dalam tubuh kita, maka kita juga akan memahami bagaimana 4 elemen ini bekerja dan ada di luar dari tubuh kita ini. เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วเราจะรู้ว่าเราก็ดีเขาก็ดีนั้นไม่มีในธาตุทั้งสี่เลย When we understand how it works of four elements, we will understand that this our body is not ourself, and other people have no self too. Saat kita memahami tentang 4 elemen dalam tubuh kita ini, maka kita akan memahami bahwa tubuh ini bukanlah milik kita. Demikian halnya juga dengan tubuh orang lain, juga bukan milik mereka. นี่คือวิธีการฝึกฝนสมาธิเพื่อทำให้เราเกิดปัญญา This is the meditation that can awakening your panya inside. Inilah meditasi yang dapat membangunkan panya di dalam diri kita.รู้กายแผ่วๆรู้ลมเบา Know the body softly, know the breathing softly. Ketahui tubuh kita secara lembut. Ketahui pernafasan kita secara lembut. ๆนั้นการฝึกฝนสมาธิพอสมควรแก่เวลาให้เราออกจากสมาธิด้วยการรู้สึกตัวทั่วพร้อมอีกครั้งหนึ่ง Feel throughout your body and slowly come out of meditation. Rasakan secara menyeluruh tubuh kita dan secara perlahan-lahan keluarlah dari meditasi. Okay, may turn on the light now. Boleh tolong dinyalakan lampunya? Okay. การปฏิบัติธรรมเพื่อเราเกิดปัญญานั้นเราต้องเป็นผู้สังเกตMeditation that awakening your panya is we have to be good observer. Meditasi untuk membangunkan panya kita adalah meditasi yang mengharapkan kita untuk menjadi seorang pengamat yang baik. ฉะนั้นการฝึกฝนและสังเกตจึงเป็นสิ่งสำคัญ To practice on observance is very important. Untuk berlatih untuk menjadi seorang pengamat adalah sangat penting. จริงๆธรรมะเขาแสดงให้เราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่อดีตและปัจจุบันอนาคต Dharma always manifests itself in the world from the past, present, and future. Dhamma selalu bermanifestasi dalam hidup ini dalam bentuk masa lampau, masa kini, dan masa depan. ดังนั้นพระอริยเจ้าท่านจะมองทุกอย่างให้เกิดปัญญา So monks
that already attained Arahat, they will see everything with Panya. Jadi seorang biku yang telah mencapai arahat akan melihat segala sesuatunya menggunakan panya. ท่านรู้จักอดีตของสิ่งนั้นๆและรู้แจ้งอนาคตของสิ่งนั้นๆแม้ปัจจุบันก็รู้จริง They will see clearly about the past and present and future of every object. Mereka akan dapat melihat dengan sangat jelas masa lalu, masa kini, dan masa depan dari sebuah objek. ปัจจุบันทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงไม่เคยคงสภาพเดิม In the present moment, he knows that everything is ever changing. Di masa kini, dia menyadari bahwa seluruh materi itu selalu berubah. ร่างกายของเราถ้าหากเราสังเกตเราเห็นว่าร่างกายของเราไม่เคยคงสภาพเดิมเลย If we observe our body is changing all the time. Apabila kita mengamati tubuh kita, maka kita akan menyadari bahwa tubuh kita selalu berubah sepanjang waktu. ร่างกายของเราเริ่มเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่วันที่เราเกิดวันแรกจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงต่อไปจนถึงที่สุดของอนาคต Our body is on the changing process since the first day that we born, and also will change until we die in the future. Tubuh kita selalu dalam kondisi terus berubah sejak pertama kali kita dilahirkan dan akan terus mengalami perubahan sampai saatnya kita meninggal. แม้แต่ภายนอกร่างกายของเราก็มีความเปลี่ยนแปลงเช่นบ้านเมืองที่อยู่อาศัยของเราก็มีความเปลี่ยนแปลงและอนาคตก็เปลี่ยนแปลงไป The house we live in will always change. The building that we live in will always change, and the town that we live in will always change too. Rumah yang kita tinggali akan terus berubah. Bangunan yang saat ini kita tempatin pun akan terus berubah. Demikian pula dengan kota yang kita tempati juga akan terus berubah. ถ้าหากว่าเราจำได้ เมืองจัมบีที่เราอาศัยปัจจุบันนี้ในอดีตนั้นเคยรุ่งเรืองแล้วก็ถูกล่มสลายแล้วก็กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งแล้วอนาคตข้างหน้าก็จะล่มสลายเช่นเดียวกันเหมือนกับอดีต If we look at Jambi in the past also rising and falling. Right now, Jambi is also on the process of rising, but in the future, Jambi will also falling. Kalau kita melihat kota Jambi, di masa lampau, kota Jambi juga pernah mengalami masa pembangunan dan kehancuran. Saat kita melihat saat ini, maka kita bisa melihat Jambi dalam masa pembangunan. Namun kita harus menyadari bahwa pada masa depan, Jambi juga akan mengalami masa kehancuran. ในอดีตนั้นเมืองจัมบีนี้เคยเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับพุทธศาสนามีพระภิกษุสงฆ์มากมายมีวัดเป็นจำนวนมากมายสุดท้ายก็เหลือเพียงแค่ซากผลักพังเท่านั้น The ancient Jambi is rising because of Dharma, and there were many monks learning Dharma here.
but after that, it's also come to the process of falling too. Jambi di masa lalu sempat jaya karena banyak master yang mempelajari Dharma di kota ini. Namun แม้แต่ Namun pada akhirnya di masa lampau Jambi tetap mengalami kehancuran. จัมบีในปัจจุบันนี้มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยบ้านเมืองและอนาคตเมืองจัมปีนี้ก็จะกลับไปสู่ความไม่มีเหมือนเดิม Now, Jambi is in the process of raising development, but in the future, Jambi will also falling. Di saat kini Jambi dalam proses untuk bangun dan membangun. Namun di masa depan Jambi akan mengalami proses kehancuran. แล้วผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองจัมบีสุดท้ายก็กลับไปสู่ความว่างเปล่าเหมือนอดีต Jambi will become very busy town, but eventually it will return into the emptiness once again. Jambi akan menjadi sebuah kota yang sangat sibuk. Namun pada akhirnya dia akan kembali ke kekosongan. ฉะนั้นถ้าเรามีความประมาทและมีความรุ่มหลงเราก็จะกลับมาเกิดแก่เจ็บตายเหมือนเดิมเหมือนกับอดีต If we attach to anything here in this world, we will still enter the cycle of birth and death. Jika kita masih melekat pada segala hal yang ada di dunia ini, maka kita tetap akan memasuki siklus kelahiran dan kematian. ฉะนั้นจงดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท So we have to be conscious and careful for always in our life. Jadi kita harus selalu berada dalam kondisi sadar dan hati-hati di sepanjang hidup kita. ฉะนั้นมรรคผลนิพพานคำสอนของพระพุทธเจ้านี้สามารถเข้าสู่นิพพานได้จริง Buddha teaching of Nirvana and Magga can really help us to liberate ourselves. Ajaran Buddha tentang Nibbana dan Magga itu benar-benar dapat membantu kita untuk membebaskan diri kita. นั้นจงแสวงหาความไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายให้เกิดขึ้นที่ใจของเราเถิด Search for eternal life to be born in our heart. Carilah kehidupan yang abadi untuk terlahir di heart. Untuk terlahir di dalam batin kita. จงเร่งศึกษาความจริงของกายและใจเพื่อเราจะได้ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นเสียให้ได้ Learn about the truth of our mind and our body to eliminate attachment. Pelajari kebenaran dari tubuh dan pikiran kita untuk dapat melepas kemelekatan kita. ในการปฏิบัตินั้นเราจะอยู่กับปัจจุบันเพื่อเรียนรู้ความจริงของกายและใจ We have to live in the now to understand the mind and the body truly. Kita harus hidup
di momen saat ini untuk dapat mengenali pikiran dalam bentuk yang sebenarnya. เราต้องนิ่งดูกายทำงานดูใจทำงานเพียงเท่านั้น We have to be very still to observe our mind and our body working within the frame of our body. Kita harus bisa dapat benar-benar tenang untuk dapat memperhatikan bagaimana tubuh dan pikiran kita bekerja di dalam bingkai tubuh ini. คำว่านิ่งนี้ไม่ใช่ว่านั่งนิ่งๆแต่เราเพียงแค่ทำใจให้นิ่งดูการเคลื่อนไหวของยืนเดินนั่งนอน To be still, it doesn't mean that we sit and still. It means that our mind is still to observe our body that moving. Berdiam bukan berarti kita harus duduk diam, namun adalah bagaimana kita mengkondisikan batin dan pikiran kita untuk tetap diam sehingga dapat memperhatikan atau mengobserve secara baik. แม้แต่ใจของเรามีความวุ่นวายฟุ้งซ่านปรุงแต่งแต่สติก็รู้นิ่งอยู่กับที่เพื่อเราจะรู้เท่าทันสิ่งที่เคลื่อนไหว Even if our mind is have a lot of thinking, we can have sati, very still sati, so we can see our mind. Bahkan pada saat batin kita berpikir terlalu banyak, namun kita tetap dapat mengembangkan sati di sana dan sati akan membawa kita untuk tetap bisa mengamati bagaimana pikiran itu bergerak. นะให้เราฝึกฝนกันไปนะ Continue to practice. Teruskanlah berlatih. ช่วงนี้มีคำถามอะไรบ้าง Any questions? Ada pertanyaan secara langsung? Karena di sini ada pertanyaan dari catatan. Oh iya. Okay.นมัสการหลวงพ่อค่ะ โอเค Jika kita ingin merealisasi nibbana, apakah perlu melalui tahapan jana pertama sampai jana ke-8 lalu masuk ke sopapanna, atau tidak perlu melalui tahapan itu langsung bisa mencapai nibbana? Lumpo, he has question. To attain the state of nibbana, do we have to go through all the jhana from jhana 1 to jhana last? Then jhana, the state of meditation. Okay. Then we reach Sottapati, or we can realize the nibbana without going through all the process of meditations jhana. Hmm? เขาถามว่าการที่จะเข้าถึงนิพพานนะคะมันจะต้องเข้าสู่ฌานในหลายระดับหรือเปล่า The state of meditation, yeah. สำหรับพระอรหันต์เมื่อจิตอิสระแล้วก่อนตายขันธ์จะเป็นอย่างไรก็ไม่ใช่ปัญหาไม่จะเป็นต้องเข้าฌานเหมือนข้าวสารที่มันเป็นข้าวสารแล้วต่อให้ไปวางตรงไหน
วางในน้ำวางในดอนวางตัวไหนมันก็เป็นข้าวสารมันยังข้ามจิตที่มันหลุดพ้นแล้วเนี่ยจะอยู่ตรงไหนมันก็หลุดพ้นได้นั้นก่อนตายจะตายยังไงไม่เกี่ยวกับจิตเลย Luang Po said, for example, when the person who already reached Arahat, already become Arahat, when he die, it doesn't matter what state of jhana he's in, because he already reached nirvana, he already Arahat. It's just like the grain of rice. When we take it out, the white part out from the cover, when we put this in the mud or even in the water, the grain of rice, still the grain of rice. Luang Po menjawab bahwa seorang arahat pada saat berhasil merealisasi nibbana itu tidak masalah dia berada dalam tahap meditasi apa. Jana-jana itu semua menjadi tidak berarti. Itu bagaikan seperti sebutir beras. Pada saat beras itu sudah berhasil keluar dari gabahnya, pada saat kita mau membuang beras itu ke dalam lumpur pun, beras itu tetaplah beras, tidak peduli dia dalam kondisi apapun, dimanapun dia berada. การเข้าฌานมีความจำเป็นสำหรับผู้ที่ยังไม่ตายเท่านั้นแต่ถ้าตายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องอาศัยฌานอีก Jhana is a necessity for us to learn by when we are living, but if we are dying, jhana will also die. We don't use it. Jhana itu bermanfaat untuk membantu kita pada saat kita masih hidup. Namun pada saat kita sudah meninggal, jhana itu pun akan ikut meninggal. ฉะนั้นผู้ที่เข้าใจว่าฌานสามารถไปนิพพานได้แต่ถ้าผู้นั้นยึดมั่นถือมั่นอยู่ในอารมณ์ของฌานโดยที่จิตยังไม่หลุดพ้นผู้นั้นก็จะไปเกิดเป็นพรหมโลกคืออรูปพรหมLuang Po said that those who attained some state of jhana, and when he or she become too attached to the state of jhana, when they die without liberation, they will be born like as a formless god and goddesses. Seseorang yang sudah berhasil mencapai beberapa tahapan jhana, namun pada saat dia meninggal masih tetap melekat pada jhana-jhana tersebut, maka dia belum terbebas dan akan terlahir dalam bentuk dewa dan teman-temannya. เพราะฌานนั้นมันเป็นฌานของขันธ์ห้าเมื่อขันธ์ห้าเสื่อมฌานนั้นก็เสื่อมเมื่อขันธ์ห้าดับฌานนั้นก็ดับเช่นเดียวกัน Jhana is depend on Panchakanda. When Panchakanda die, jhana die too. Jhana itu bergantung kepada Pancakanda. Itulah mengapa pada saat Pancakanda mati, jhana pun akan mati bersamanya. ขันธ์ห้าไม่เที่ยงฌานก็ไม่เที่ยงขันธ์ห้าเป็นทุกข์ฌานก็เป็นทุกข์ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาฌานก็เป็นอนัตตาขันธ์ห้าอนิจจัง Panchakanda is within the law of anicca, dukkha, anatta. Pancakanda berada dalam hukum anicca, dukkha, dan anatta. ฌานก็เหมือนกัน And jhana too is within the law of anicca, dukkha, anatta. Demikian halnya jhana berada di dalam hukum anicca, dukkha, dan anatta. You understand? Understand? Mengerti?
he says that Luang Por just now explained about us about jhana, but to realize this nibbana, do we have to go through and acknowledge all the jhana? Do we have to go through all the level, or we can realize this nibbana without having this jhana? คือการที่จะเข้าถึงสู่นิพพานนะคะต้องผ่านแต่ละขั้นของฌานหรือเปล่าผู้ที่จะเข้าสู่อรหันตผลนั้นจะอาศัยเพียงแค่ปัญญาญาณเท่านั้นไม่เกี่ยวกับฌานแต่ฌานที่จะเข้าถึงอรหันตผลนั้นเพียงแค่ฌานชั้นกลางๆแค่รูปฌานหรือว่าชั้นของอุปจารสมาธิเท่านั้นก็บรรลุอรหันต์ได้แล้วนั้นผู้ที่เข้าถึงความเป็นอรหันต์นั้นเข้าสมาธิเพียงแค่ชั้นอุปจารสมาธิก็สามารถบรรลุธรรมได้แล้ว Luang Por said that to reach Arhat, those person had to reach Arupa Jaya state only. Jadi Luang Por menjawab bahwa untuk merealisasi kondisi seperti arahat, seseorang hanya perlu mencapai kondisi rupa jaya, arupa jaya. Ya, keadaan tidak berbentuk. เป็นสมาธิชั้นกลางๆ It's the middle state of jhana. Middle state of level of meditation. Middle state. ไม่สูงเกินไม่ต่ำเกินอยู่กลางๆ Like begin, middle, and high. Jadi seseorang untuk mencapai arahat itu harus berada dalam kondisi di tengah-tengah samadhi. Bukan di awalnya, bukan di akhirnya, tapi berada di tengah-tengahnya. In the middle part of samadhi. สมาธิมันมีแค่3คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิแค่อุปจารสมาธิก็ตรัสรู้ได้แล้ว There's 3 states of level of meditation. Luang Por said it divided into 3 levels. The middle level can reach Arhat. Luang Por menjelaskan bahwa ada 3 tingkatan meditasi. Hanya tingkatan di tengah yang bisa membawa Anda menjadi seorang arahat. ฉะนั้นผู้ที่จะสำเร็จแต่ละขั้นนั้นก็คือต้องผ่านสติปัฏฐาน4สติปัฏฐาน 4 Okay. Yeah. Anyone that want to reach Arahat, the level of Arahat, has to learn about Satipatthana 4. Yeah. Seseorang yang ingin menjadi arahat harus melaksanakan teknik meditasi 4 Mahasatipatthana atau yang dalam bahasa Indonesianya itu 4 objek perenungan terhadap tubuh. กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธัมมานุปัสสนา Yang pertama adalah kayanupassana, kedua adalah wedananupassana, ketiga adalah cittanupassana, keempat adalah dhammanupassana. Wedananupassana adalah perenungan terhadap perasaan yang timbul, ada, lenyap. Kayanupassana adalah perenungan terhadap tubuh yang timbul, ada, lenyap. Kemudian dhammanupassana, perenungan terhadap hukum alam yang timbul, ada, lenyap. ดังนั้นพระโสดาบันท่านเข้าไปเห็นกายานุปัสสนาอย่างแจ่มแจ้ง
ส่วนพระสกิทาคามีหรืออนาคามีเนี่ยท่านละเวทนาได้แจ่มแจ้งพระอรหันตมรรคละจิตได้แจ่มแจ้งส่วนอรหันตผลละธรรมได้แจ่มแจ้งนี่คือการละของพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์คือพระโสดาบัน sorry so in Sodaban level we have to they have to understand about Vedana no Kaya Kaya sorry and Sakithakami พระอนาคามี Anakami and เข้าใจเรื่องเวทนา understand about Vedana อรหันตมรรคเข้าใจเรื่องจิต and Arahat understand about Citta อรหันตมรรคอรหันตมรรค Arahat Arahatamaka understand about จิตตา Citta อรหันตผลเข้าใจเรื่องธรรม and Arahat understand about Dhamma Pada saat seseorang mencapai level anagami, maka orang itu akan memahami level citta nupassana. Pada saat seseorang akan mencapai tingkatan arahat, maka dia akan menguasai tentang dhamma nupassana. นั่นคือขั้นตอนของการตรัสรู้ไม่เกี่ยวกับฌาน That is the process of enlightenment. That is not jhana. Itulah proses untuk mendapatkan pencerahan, bukan melalui jana. เป็นเรื่องของปัญญาล้วนๆเพราะฌานนั้นน่ะไม่ใช่ฌานของพุทธศาสนาฌานนั้นมีทุกศาสนาแต่ศาสนาพุทธเน้นเรื่องปัญญาญาณOnly panya that we can read arahat. So jhana can found in many religions, in Buddhism too. But Buddhism emphasize more on have panya, so you can reach nirvana. Jadi untuk mencapai nibbana yang lebih dibutuhkan adalah panya, karena jana-jana itu bukan inti Buddhisme, karena jana juga dapat ditemukan pada aliran-aliran yang lain. Namun Buddhisme lebih menekankan untuk kita melatih, menemukan panya, melatih panya kita, bukan jana. ดังนั้นปัญญาญาณสามารถฝึกและสังสมได้กับทุกๆคน We all can have panya jhana. Kita semua dapat memiliki panya jana. ปัญญาที่ฝึกฝนนั้นจะเป็นโลกุตระปัญญาซึ่งรู้ในอริยสัจสี่ Panya jhana is a lokuttara, so we can know in Four Noble Truth. Panya jana adalah bagian dari lokutara yang artinya adalah perenungan akan pembebasan diri, bukan perenungan terhadap ketenangan diri. Nah, ketika kita memahami panya jana sebagai lokutara pembebasan diri, maka kita akan mengetahui kebenaran sejati secara seutuhnya. You understand? I understand. I have to learn more. There are so many terms, so many, that I not recognize yet.
เขาว่าไงถามกันเลยเดี๋ยวอธิบายเขาว่าไงSorry semuanya, saya salah menerjemahkan pertanyaan Koko ini. Jadi pertanyaan sebenarnya tadi Koko ini adalah apa untuk merealisasikan nibbana perlu melalui tingkatan kesucian pertama sampai tingkat kesucian 8 baru mencapai nibbana, atau bisa langsung mencapai nibbana? If we want to realize a nibbana, are we need to become first Sotapanna Magga Phala, Sakadagami Magga Phala, Anagami Magga Phala, Arahat Magga Phala, and then the end nibbana? Yes. Yes. Oh yes. Ya, jawabannya ya. Itu jawabannya.บอกเขาว่าผู้ที่จะเป็นอรหันต์นั้นต้องผ่านโสดาและสกิทาคามีอนาคามีถึงจะได้เป็นอรหันต์แต่การผ่านของแต่ละองค์อาจจะเป็นพักแล้วก็ไปต่อพักแล้วไปต่อแต่บางองค์ก็สามารถรวดเดียวเลยโสดาสกิทาคาอรหันต์ทีเดียวเลยแต่ต้องผ่านรวดเดียวนี้หมายความว่าเหมือนขึ้นบันไดเดินก้าวบันไดทีเดียวจบเลยคือในฌานแล้วก็ทีเดียวจบเลยเหรอคะโสดาแล้วก็ก้าว1 2 3 4ไปเลยแต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องยืนอยู่บันไดนานๆหมายความว่าคือ1ช่วงชีวิต1ชีวิตแล้วก็พักแล้วก็ไปต่ออีกอย่างเงี้ยเหรอคะในชาติเดียวนั่นแหละค่ะโอเคหลวงพ่อ said that yes we have to go through the step of Sodapanna, Sakitapanna, Anakami Panna, and after that it's Arahat. But some can stay in one state very long time. Like some can stay in Sodapanna, just like they take a rest first and then move on. But some can be very fast too. Go through 3 states and then reach Arahat. It's possible too. Oke, seseorang untuk mencapai arahat ya harus melalui seluruh tahapan yang disebutkan tadi. Namun ada beberapa kondisi di mana seseorang tidak langsung melalui semua proses itu, jadi dia beristirahat dahulu. Jadi dia bisa berdiam dalam kondisi yang sangat lama di dalam satu tahapan. Setelah dia maju kembali, baru dia akan menuju ke perjalanan menuju arahat. Understand? Any more questions? This is my question. Okay. Correlated with this question. Okay. So if we die, but we haven't attained the arahat, but in one state of that what she mentioned before, I cannot remember on the state. Okay, I can remember. Don't worry. The state does die too with us, right? Then we back to zero, and when we born again, then we have to search again. Is that like that or what? Okay. Thank you. Okay. เขาบอกว่าถ้าหากว่าสมมติว่าค่ะไปถึงขั้นของโสดาบันแล้วตายก่อนใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะต้องมาเริ่มโสดาบันใหม่ไหมแล้วก็ไต่ลำดับขึ้นไปค่ะเมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยจะไม่เสื่อมจะเวียนว่ายแต่เกิดไม่เกิน7 ชาติจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์
ไม่ต้องมาเริ่มโสดาใหม่ ค่ะ แต่จะมาเริ่มสกิทาคามี ค่ะ อนาคามีแล้วอรหันต์ ค่ะ Okay. Luang Po said that when we reach the first state, it's Sodapanna. Yeah? If you die and you only reach the state of Sodapanna, it will be 7 more lifetime. Yeah, translate first if you belong. Jadi pada saat kita hanya mencapai tahapan Sotapanna dan kita belum maju tapi keburu meninggal duluan, maka untuk mencapai itu kita membutuhkan 7 siklus kehidupan lagi untuk bisa mencapai status atau tingkatan yang sama. But when reach Sodapanna and die, the next lifetime you move on. You start from Skita-kami, and then you can enter Anakami and Arahat. Ketika kita pada saat hidup telah mencapai tingkatan Sotapanna, kemudian kita keburu meninggal, masih belum sempat melanjutkannya, kemudian kita move on atau beristirahat sejenak. Maksud Luang Po di sini beristirahat atau move on beristirahat sejenak adalah untuk mencari waktu yang tepat kapan akan lahir. Misalnya beliau ingin mengejar pencerahan itu pada saat zaman Buddha Maitreya. Nah, beliau memilih waktu yang tepat untuk kemudian lahir dan kemudian mengejar menjadi Sakadagami, Anagami, dan Arahat. Nah, itu baru mungkin. และเมื่อเป็นโสดาบันแล้วเนี่ยจะไม่ตกนรกต่ำสุดแค่มนุษย์และก็สวรรค์2 ภพขึ้นลงไม่เกิน7 ชาติก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ When reach Sodapanna, within that 7 lifetime, meaning that you will never fall into hell, but can be possible that born as human or angel in heaven, yeah, and within 7 lifetime, then can reach Arahat. Yang dimaksud oleh kelahiran terakhir bagi Sotapanna yaitu 7 kehidupan adalah kehidupan yang tidak mungkin lagi jatuh di alam neraka, dan kehidupan yang memungkinkan dalam lingkup 7 kehidupan itu adalah kehidupan menjadi dewa-dewi di alam surga, kemudian berlatih lagi, atau bisa menjadi terlahir lagi di alam manusia, tetapi tidak memiliki kemungkinan untuk jatuh ke alam rendah. Any more questions?